Bueno, mira, vámonos deixar de parvadas e que cantamos de que pa que vimos, que non vimos pa outra cousa. Pa que? Tenemos que cantar. Ai, bueno, tamén tes razón, viña a falar, falar. Claro, é que nós aquí E hoxe tenemos que cantarlle o tema, este hit que temos. Oh, este tema fuerte, o máis grande que temos nós. Ah, bueno. Máis conocido. Cal? O conocido. Pero si que cal deles? Eu que sei, que conócelo ti, coño, non? Bueno, pois xa que falamos do padre Nicanor, podemos cantalo ao padre Nicanor. Pero sí, se nos acompaña a xente que está de públicos hoxe, eh? Sí, eh. Xa védela, xa védela. Xa védela, eh. Sí. Bueno, pois Cantámoslo, padre Ai, Nicanor. mira, estaba a guitarra aquí, perdón, eh. Ai, se se nos dá por aí, cantámoslo en inglés, eh? Pero como Podémola que cantar no color que queiras. Pero non digas tonterías, como vamos cantar en inglés? Bueno, eu como queiras ti, podémola cantar en gallego ou en inglés. Bueno, pois en inglés. Eu que sei, ti sabes lo Gallego. Están pidindo estas chicas gallego. E que facemos en galego? Eu que sei, canta no que queiras, bueno, que total non se nos entiende eu que palabra. sei. Bueno, de aquí quero mandar un fuerte saludo Ai, a Pepe de Laracho, ao xastre de Laracho. Eu que sei, é un momento así. Xa saludaches. É a familia López que nos está vendo al completo cenando. Ahora xa non cenarían, están facendo digestión. Buenas noches. Vamos a tocar o tema este, sabédelo todo, así que quero vervos bailando en alto, cos brazos al viento. Bueno, non levantedes moito os brazos, que levades toda a noite sudando, eh. Non digas tonterías, tía mía. Que mire eu, cuidado. Canto máis que por aí que polo outro lado. Bueno, cantámola entonces. Venga. En que? En do. Venga. A jaya. Ai. Ves unha jaya. Ai, ai, ai. Pa que dixan que somos homes. Aí vai. Dalle. Wo, oh, oh. Oh, padre Nicanor, tuviste un accidente en el tractor. Oh, padre. Oh, padre Nicanor, tuviste un accidente en el tractor. Oye, Iba mucho por la acera y viniste tú y la empujaste pa' fuera. Oh, padre Nicanor, tuviste un accidente en el tractor. Oh, padre. Oh, padre Nicanor, tuviste un accidente en el tractor. Venías de dar 7 misas en Carballo y con la nieve no veías un caballo. Y como hacía mucho frío, no viste a Carmucha, chocaste con ella y casi la tiras para el río. Oh, padre Nicanor, tuviste un accidente en el tractor. ¡Oh, padre! Oh, padre Nicanor, tuviste un accidente en el tractor. Ahora en inglés. Where do you live when where do can you when I do when you when do.